education, business, political, anhte a relation, nationality, gara hku sa, hpa baw hta shadan na. Ya dai ni yawng mat sai, Jinghpaw laika pyi n chye sai. Ai, Chyum laika Jinghpaw hku n hti ai, Myen hku she hti ai. Yawng Myen hku she hti ai, nanhte Jinghpaw laika hku gaw nang n hti na. Hpa majaw, n sharawt ai majaw, n sharin ai majaw n chye ai. Re ai n rai i? Sharin jang gaw ma-a n rai yang, atong n re ai ma rai jang gaw yawng chye ai. Kam yawng chye ai. Hpa majaw n sharin ai. Ya anhte ramma ni, Myen laika n hti ai, hti ai. Nawku woi shawn yang, ke, Jinghpaw laika n chye hti ai, Myen hku she Chyum laika hti ai. Jahpoi ai n re ai, madang wa anhte wa tinang a laili laika hpe sharawt na, shakung na, jahkum jatsup na dai n galaw, n galaw na rai gaw, n hkum ai law nga, tinang mung Jinghpaw ga yawng ahkum atsup mung n chye ai ni, n chye ai gaw ya. Dai majaw moi, adui gaw dictionary committee kaw nnan lawm ai, lawm nna galaw wa yang, adui a ahkaw awaw ni, i, grai bang ai ya, dai manam hpang a dictionary laika bu hkan gaw, adui nga ai committee lawm ai, i, dingre gaw anhte jaw ai. Dai majaw, manam hpang hpe mung ngai tsun ai, ngai tsun ai gaw, ngai hkri wa e, ndai hpe gaw matut galaw ga, matut galaw ai hta, anhte Jinghpaw hku shamying ai n nga jang, Nachik hku shamying ai mung bang la ga, Lungwaw hku shamying ai mung i, dai hku rai nna anhte a shamying shamang ai sha gaw, yawng, gara hku shamying dat ting yawng chye na na shatap sha gaw, galaw yang htum na re, ngu na ngai tsun da ai. Ya wa baw, anhte Jinghpaw laika mung, sau nam nap n rawng ai zawn zawn, jahpoi ya ai zawn zawn, kabai kau ai zawn zawn byin wa, Chyum laika pyi n hti, Jinghpaw Chyum laika n dut lu ai da, sara ni hpe san yang, Myen Chyum laika she dut lu, n kaya ai i, na grai kaya ai. Laika n lu ai prat, karing karang prat gaw, 1887 kaw nna anhte hpung masha nga wa nna anhte dai hku galaw wa yang, 1927 March hta she anhte laika ndai lu ai re, Jinghpaw laika lu ai re, anhte Jinghpaw ni, sara kaba lashi brang ni, she ni kaw lu wa ni, she ni lawm ma ai dai gaw, bada pyan ai, shamying shama ni gaw lawm ma ai. Rai tim ya, dai ni anhte ji wa ni dai ram shakut tawn ai, ji wa ni hpang ya re, htaw American sasana ni she n lu n mai re ndai Wunpawng Jinghpaw amyu ni ngu na, galaw da ya ai laika, chyeju pyi n chye dum ai. Dai zawn re, chyeju n chye dum ai mung, gaw mai gaw sha dagam dala dingye gaw lawm ai. Karai Kasang a chyeju n chye dum ai. Wunpawng a kaji kawa ni a chyeju n chye dum ai. Manang ni htaw sa wa si ai kawa hpe ya dai ni du hkra, ai, sumla ni shadun nga ai. Dai anhte panhtan kaw mung ai sa tuk nga ai. Ai, sa sharawt tawn ai. Anhte kanang, kanang nga, masha hpe n kam galaw yang, labau hte seng ai sha gaw n shadun mai ai i? Masat masa n galaw mai ai i? Myit yu mu nanhte, ngai nhpan ja ra rai nngai, ngai shakawng shakat na, ngai hpe masha chye hkra, nye shangai nhtoi galoi re, galaw jang e, masha chye na, gaw shi dai ning, gade ning re sai. Nye lam hpe hkai dan ai, labau hkai dan yang she, o, shi gaw dai hku, dai hku galaw wa ra ga, anhte mung dai hku rai ra, anhte kasha ni kashu ni hpe dai hku shangun ra, dai hku rai ra le, ningmu la na hpaji la ai baw, na hte na na hpaji kahkyin ai baw, myi hte mu na hpaji kahkyin ai baw, tak tut galaw na mahkrum madup la ai baw, dai baw prat re ai. Dai ni anhte ndai Jinghpaw mungdaw ngu ai byin wa, ya nau nna mat mat na hkyen nga, hpa majaw, anhte baw sang ni myu myu nga wa sai. Makam hta garan wa ai majaw, makam hta shai wa ai majaw, nang, ngai, nanhte, anhte nga wa ai majaw, ya dai ni baw sang ni mung, nanhte, anhte nga wa sai. Kam jaw na i? Moi kaw na nga wa ai Wunpawng a mungkan, Shapawng yawng amyu sha ni, Dai ni kaw na ring manit dai, chying manit dai, myi mung hpaw manit dai, ngu nat ga, nat n-gaw myihtoi nga shaga wa, tsun ai ga, Mali yawn hpung mai hku gaw, nanhte shapawng yawng bu ni hpe ngai lam woi wa ai, nye magam gun ni ai dai ni da, dai majaw, ngai hpe ju nna, sat nna, kumran manau nau mu, nga ai re, nga shaga, anhte Jinghpaw ga ga wa wa ni, dai wa, shi du, ngai hpe sat ai wudang ning di mi, shi tsun ai. Ngai hpe gara kaw galun na mung, nanhte myit n ru ra, dum sa, matan na dum sa na wa hpe shat i, ning di na manat na jaw u. Shi kaw na matan ga tsun let, matan dat na kabai dat u. Dai shat hkra ai shara kaw galun ni nga re, ndai zawn re gaw, wa, hkra myi gyi na kabai shangun ai, ndai zawn re gaw hkra yang, kachyi sha hti sha di yang, sai hpawk nga shi gaw, si ging ai n re, kachyi mi sha galun dat yang, sadi le i, dai hte galun yang sai hpawk rai na, si ai. Dai shani, Mali yawn hpung mai hku gaw, nga shaga wa hpe ju nna, nat moi nna, kumran manau ngu dai shaloi gaw, nambat wan manau rai sai. Kumran manau, ju manau, sut manau, padang manau, manau mali nga. Yaw, dai kumran manau, anhte shawng, dai kaw e, nga shaga wa tsun da. Kumran manau nau na lamu ga man mali, lamu ga jut mali yawng matsat, dai de e nanhte shapawng yawng amyu sha ni, ring manit dai, chying manit dai, myi mung hpaw manit dai, dai majaw lamu ga dam lata, tam bram nga nna, law htam mayat maya, up hkang na nga myit yaw, ngu da, nga shaga wa ga. Dai re ai, dai ni nanhte n na yu, ndai gaw, myihtoi ga, dum sa jai wa ga ni kaw she rawng ai. Taman masha ni n chye na, ngai hpa majaw chye, nye wa na kahpu, jai wa dum sa re, nye wa na kawa, jai wa dum sa re, nye wa na kaji, myihtoi re. Dai majaw, myihtoi, masum ya, shing rai manga ya man man ai, bai wa yang shi wa tsun tsun re ga ni, wa ngai hpe tsun da da re. Ding re majaw chye, dai majaw anhte gaw myihtoi, dum sa jai wa, gumhpan, anhte gumhpan ni n lu dai re, hpa majaw kahtan wan du hpawk nga jang, e, dai wa, kaning mi re wa ju mu, abaw hpe nga, gumhpan hpan ai, bejing rawt pyi yang, gumhpan hpan ai ngu ai, dai kaw na anhte gumhpan ni n lu ai, ning re, labau chye ra, kadai mung kadai gade ganru ginsa labau mung chye ra, chyoi mu, nanhte mung chyoi mu, gawn mu, kadai gaw mayu amyu re, kadai gaw dama re, kaning rai na makyit ai ni rai ga ngu ai, dai ni chye jang she, nan ning rai wa mai ai.